Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg nrog rau cov niam cov txiv thiab cov mloog tus hlob tus yau sawv daws. Nyob rau ntawm daim clip video ntawm no ces kuv kuj yuav los tham txog txoj kev uas tsis sib haum xeeb ntawm teb chaws Suav thiab teb chaws Amelikas, thiab txoj kev uas tawm los sib tawm tsam ntawm ob lub teb chaws ntawm no rau peb sawv daws tau mloog, cia ua txoj kev paub thiab ho ua txoj kev lom zem nyob rau saum huab saum cua ntawm no. Raws li sawv daws paub, nyob rau niaj hnub tam sim no ces teb chaws Suav thiab teb chaws Amelikas ces kuj yog niaj hnub niaj hmo tawm los sib tawm tsam txhua txoj hauv kev. Ces thiaj li muaj ob peb tug phooj ywg lawv thiaj li tau sau ntawv tuaj hais tias kom pab mus tshawb seb ob lub teb chaws no lawv kuj yog pib sib tawm tsam thaum twg los lawm, thiab ob lub teb chaws ntawm no lawv siv cov kev dab tsi coj los sib tawm tsam, thiab txhawm rau qhov dab tsi ua cas ho yuav los sib tawm tsam ua tus dab tsi. Yog sib txeeb hluas nkauj vov, los yog sib txeeb nyiaj sib txeeb kub vov, los yog hais tias sib txeeb ua tus loj vov, ces ob lub teb chaws no thiaj yog niaj hnub niaj hmo tawm los sib tawm tsam rau peb sawv daws tau pom nyob rau niaj hnub tam sim no ntawm no. Ces ua ntej uas kuv yuav mus piav txog ob lub teb chaws no txoj kev uas tsis sib haum xeeb no ces kuv yuav xub piav me ntsis txog rau ntawm ob lub teb chaws no keeb kwm uas tsim muaj ob lub teb chaws no ua ntej tso. Teb chaws Amelikas ua ntej uas yuav rais los ua ib lub teb chaws uas yog tsis muaj tsov tsis muaj rog ntawm no, ces thaum ub ntawd no ces cov neeg Amelikas nws kuj yog raug txoj kev tsim txom los ntawm haiv neeg Askiv los yog lawv hu hais tias British colonize. Raws li keeb kwm uas lawv sau cia ntawm no no ces cov neeg Askiv los yog cov tub rog Askiv lawv kuj tau tuaj muab cov niam txiv pej xeem nyob rau ib cheeb tsam av nyob rau hauv teb chaws Amelikas ntawm no caij tsuj thiab tuaj tswj hwm tau muaj thaj tsam li ntawm 176 xyoo, suav txij ntua thaum xyoo 1607 los txog rau thaum xyoo 1783 ntawd. Ces poob los txog rau thaj tsam xyoo 1783 ntawd no ces Amelikas kuj yog muaj ib tug thawj coj muaj lub npe hu tias George Washington. Nws thiaj li tau sawv los coj cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv cheeb tsam av teb chaws Amelikas ntawm no tua nrog cov tub rog Askiv. Tom qab uas nws tua yeej cov tub rog Askiv nyob rau thaum xyoo 1783 ntawd tag lawm lauj no ces tau rau xyoo tom qab los yog poob rau xyoo 1789 ntawd no ces cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv teb chaws Amelikas lawv thiaj txiav txim siab muab nws teeb tsa los sawv ua kiag Amelikas tus thawj nom, los yog hais tias Amelikas thawj thawj tug pab thas na thib npau dis. Ces suav txij ntua thaum xyoo 1789 ntawd los txog ntua rau niaj hnub tam sim no ces kuj yog poob thaj tsam li ntawm 230 tawm xyoo lawm. Nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas nws kuj yog hloov muaj tag nrho yog 46 tus thawj nom lawm. Teb chaws Amelikas ces muab hais los kuj yog muaj hnub nyoog li ntawm 230 tawm xyoo ntawm no ces yeej tseem tsis tau muaj tsov muaj rog loj los yog tsis tau muaj tsov muaj rog uas yog los caij tsuj teb chaws Amelikas los txog ntua rau niaj hnub tam sim no kiag li. Tab txawm hais tias yuav muaj tsov rog qab ntuj zaum ib zaum ob thiab tsov rog txias los txog ntua rau niaj hnub tam sim no los teb chaws Amelikas yeej tsis muaj tsov rog. Ho yog muab saib ntawm teb chaws Suav no ces txij thaum xyoo 1789 uas yog xyoo ntawd no ces teb chaws Amelikas twb pauv los ua lub teb chaws tshiab los yog lub teb chaws xab maim tshiab lawm. Txoj kev tswj hwm lub teb chaws ces kuj yog hom tshiab lawm, los yog lawv hu hais tias lab npoj tshiab lawm. Tab sis mas nyob rau hauv teb chaws Suav, txoj kev tswj hwm txhua tsav txhua yam nyob rau hauv lub teb chaws Suav ces lub sij hawm no tseem nce rau huab tais. Yog muab hais los lawm no ces nyob rau thaj tsam xyoo no no ces teb chaws Suav nws kuj yog tseem coj txoj kev cai qub, los yog hais tias txoj kev tswj hwm ntawm lub teb chaws ces kuj yog tseem siv txoj kev cai qub, los yog lawv hu tias tseem siv lab npoj qub. Nyob rau lub sij hawm uas yog teb chaws Suav tseem siv txoj kev cai tswj hwm lub teb chaws yog cov qub qub, cov nom cov tswv nyob rau hauv lub teb chaws Suav ces kuj yog qaug qeb, huab tais lub zais muag los kuj yog tseem tsis tau pom deb tsis tau pom dav. Cov neeg txawv teb chaws lawv yuav tuaj caij tsuj li cas rau hauv teb chaws Suav teb los Suav yeej ua tsis tau li cas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Vim yog hais tias txoj kev qaug qeb ntawm cov nom cov tswv ntawm lub teb chaws Suav, cov tub rog thiab cuab yeej riam phom uas yog los thaiv lub teb chaws Suav los yeej tseem tsis tau khov zoo li niaj hnub tam sim no. Ces nyob rau thaum xyoo 1839 ntawd no ces teb chaws Askiv lawv thiaj li tau tuaj caij tsuj teb chaws Suav, tau coj tub rog tuaj nkag mus caij tsuj teb chaws Suav, tuaj nkag mus caij tsuj niam txiv pej xeem Suav, coj yeeb tuaj cog rau hauv teb chaws Suav thiab coj tuaj lom cov niam txiv pej xeem Suav nrog rau huab tais thiab cov nom cov tswv Suav tib si txhua nrho. Los txog rau thaj tsam xyoo 1910 txog 12 ntawd no ces teb chaws Suav thiaj li tau muab teb chaws Suav cov huab tais lawb pov tseg, hloov lub teb chaws los coj txoj kev cai tswj hwm lub teb chaws dua tshiab. Thaum hloov los coj txoj kev cai tswj hwm lub teb chaws dua tshiab no ces cov nom cov tswv Suav yeej tseem tsis tau sib haum, yeej tseem yog sib ntaus sib tua sib txeeb ua tus loj. Thaum zoo li no ces ntxab ntxawm teb chaws Nyij Pooj pom tau hais tias teb chaws Suav tseem tsis tau muaj txoj kev sib hlub thiab ho tsis muaj txoj kev sib haum xeeb kiag li. Ces poob los txog rau thaum xyoo 1937 ntawd, lub sij hawm thaum ntawd ces kuj yog tsov rog qab ntuj zaum thib ob, teb chaws Nyij Pooj kuj xa nws cov tub rog tuaj caij tsuj niam txiv pej xeem Suav tib si. Ces poob los txog rau thaum xyoo 1945 ntawd, teb chaws Amelikas xa foob pob mus tua teb chaws Nyij Pooj ua rau teb chaws Nyij Pooj swb tsov rog qab ntuj zaum thib ob, ces Nyij Pooj thiaj li rub nws cov tub rog rov qab mus tsev lawm xwb. Yog txhob li ntawd ces xyov teb chaws Suav nyob rau niaj hnub tam sim no kuj tseem yog teb chaws Nyij Pooj li ntiag tug los kuj tseem hais tsis tau. Nyob rau thaum xyoo 1945 no no ces teb chaws Amelikas ces kuj yog ib lub teb chaws uas yog vam meej mus deb heev li lawm, tab sis mas teb chaws Suav ces kuj yog tseem poob qab deb heev. Ces thaum Nyij Pooj rov qab mus tsev tag lawm lauj no ces nyob rau hauv teb chaws Suav cov nom cov tswv ces kuj yog rov qab los sib ntaus sib tua sib txeeb lub teb chaws dua. Ces poob los txog rau thaum xyoo 1949 ntawd ces Suav teb av loj uas yog Maum Tsaw Toom ua tus coj no ces lawv pab thiaj txeeb laib lub teb chaws Suav av loj los ua lub teb chaws Suav nyob rau niaj hnub tam sim no ntawm no. Ces muab saib los lawm, teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav ntawm no ces kuj pom tau hais tias teb chaws Amelikas ces kuj yog vam meej los ntev, lub teb lub chaw tsis ntsib txoj kev tsov kev rog los ntev lawm los tau li ntawm 230 tawm xyoo. Ho lub teb chaws Suav no ces suav txij ntua thaum xyoo 1949 ntawd los txog ntua rau niaj hnub tam sim no, teb chaws Suav muaj yog 73 xyoos, uas yog tsis ntsib txoj kev tsov kev rog, tsis muaj lwm lub teb chaws nkag mus caij tsuj. Nyob rau thaum xyoo 1949 ntawd, yog lub sij hawm uas yog Suav tab tom nphau tau Suav lub teb chaws, los yog lub sij hawm uas yog Suav tab tom pib sawv xwb. Thaum Suav nyuam qhuav txeeb tau lub teb chaws no ces teb chaws Amelikas twb vam meej los ntev lawm. Nyob rau hauv teb chaws Amelikas ces twb muaj cov foob pob nuclear ntawd lawm, thiab lub teb lub chaw ces kuj yog vam meej los ntev. Cov niam txiv pej xeem Amelikas ces kuj yog muaj kev nyob xeeb, muaj kev vam meej los ntev lawm, muaj kev kawm siab los ntev lawm. Teb chaws Amelikas ces twb nce los ua tus tswv kav lub ntiaj teb ntawm no, twb los ua tus coj lub ntiaj teb ntawm no lawm, twb yog ib lub teb chaws uas yog muaj hwj chim loj zeeg ib nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Nws tej kev lag kev luam ces kuj nce los ua zeeg ib tag li lawm. Ho lub teb chaws Suav ces nyuam qhuav sawv xwb. Thaum nws sawv tau los ces nws kuj yog maj mam los txhim kho nws lub teb chaws, maj mam los tsim nws tes tub rog, tej cuab yeej riam phom, tej vaj tej tsev, maj mam los tsim nws tej kev lag kev luam, ib lub teb chaws dhau ib lub teb chaws. Nyob rau 20 30 xyoo thaum xub thawj uas yog tom qab xyoo 1949 ntawd, teb chaws Amelikas yeej tsis tau quav ntsej txog teb chaws Suav ib qho hlo. Suav yuav ua lag ua luam li cas los xij peem, Suav yuav tsim tub rog tsim cuab yeej riam phom li cas los xij peem, Amelikas yeej tsis tau quav ntsej txog. Teb chaws Amelikas yeej tsis tau ntshai txog hais tias tsam Suav yuav loj hlob tuaj thiab yuav caum cuag teb chaws Amelikas. Thaum zoo li no lawm lauj no ces Suav kuj yog rau siab ntso los ua vaj ua tsev tsim teb kho chaw, ua ub ua no, ua kev tsheb, ua tshav nyob hoom, ua lag ua luam, xa khoom mus muag nyob rau txawv teb chaws, txhawm rau qhov hais tias yuav nrhiav nyiaj nrhiav txiaj coj los txhawb nqa lub teb chaws. Ces yog li ntawd ib xyoos dhau ib xyoos ces teb chaws Suav nws kuj yog vam meej zuj zus tuaj. Suav tej vaj tej tsev, Suav tej kev lag kev luam los suav hnub suav hmo vam meej zuj zus, suav hnub suav hmo zoo zuj zus tuaj. Suav cov tub rog los yeej yog suav hnub suav hmo coob zuj zus tuaj. Suav cov cuab yeej riam phom rau txoj kev ua tsov ua rog los yeej yog suav hnub suav hmo ntau zuj zus thiab zoo zuj zus tuaj. Teb chaws Suav ces suav hnub suav hmo khov zuj zus, tsis zoo li xab maim thaum ub uas lub teb chaws twg xav coj tub rog tuaj caij tsuj lub teb chaws Suav los yeej coj tau raws li lub siab xav. Tab sis nyob rau niaj hnub tam sim no yuav tsis zoo li ntawd lawm. Suav tej tsheb tej dav hlau tej tsheb ciav hlau tej ntawd los yeej yog suav hnub suav hmo zoo zuj zus thiab suav hnub suav hmo ntau zuj zus tuaj. Suav cov khoom uas yog xa mus muag nyob rau txawv teb chaws no ces Suav cov yeej tau muag zoo dua, vim hais tias Suav cov no ces Suav muag pheej yig dua. Ces ua li no no ces Suav kuj tau lag tau luam zoo dua teb chaws Amelikas. Amelikas los kuj tau xa Amelikas cov khoom ub khoom no tuaj muag nyob rau hauv Suav teb, tab sis Amelikas cov khoom ces kuj yog tau muag qeeb dua. Yog muab saib raws li daim graph uas kuv tab tom tso rau peb sawv daws tau saib ntawm no ces teb chaws Suav, suav txij ntua thaum xyoo 1949 ntawd los ces kuj yog suav hnub suav hmo, suav xyoo zoo zuj zus tuaj. Poob los txog rau thaj tsam xyoo 2000 ntawd Suav cov tub rog thiab cov cuab yeej ua tsov ua rog, suav hnub suav hmo ntau zuj zus thiab tshaj zuj zus ntawm 20 30 npaug ntawm cov tub rog qub lawm, thiaj li ua rau Amelikas poob siab ntshai tsam Suav yuav ua cag xa tub rog tuaj mus ua yeej tub rog nyob rau txawv teb chaws zoo ib yam teb chaws Amelikas, ces tom ntej no yuav hais tsis tau Suav lawm. Ces yog li ntawd los txog rau thaum xyoo 2004 ntawd, lub sij hawm thaum ntawd Amelikas tus thawj nom ces kuj yog Bush, ces Amelikas thiaj li tau teeb tsa pab pawg Quad. Pab pawg Quad ntawm no ces lub npe puv puv no ces lawv hu hais tias Quadrilateral Security Dialogue. Pab pawg Quad ntawm no ces kuj yog muaj li ntawm plaub lub teb chaws. Ib lub teb chaws no ces kuj yog teb chaws Amelikas yog tus thawj ntag, ho lub teb chaws thib ob ces yog teb chaws Australia, dhau li ntawd no los teb chaws India thiab teb chaws Nyij Pooj. Lub hom phiaj uas yog lawv teeb tsa pab pawg Quad ntawm no ces kuj yog los tiv thaiv txoj kev nrhaub cag ntawm cov tub rog Suav, txhawm rau qhov hais tias tsis pub Suav cov tub rog mus ua yeej rog nyob rau txawv teb chaws. Poob los txog rau thaum xyoo 2010 ntawd lub teb chaws Suav thiaj li rais los ua ib lub teb chaws uas yog muaj txoj kev lag kev luam thiab muaj nyiaj muaj txiaj zeeg thib ob nyob rau hauv lub qab ntuj khwb ntawm no. Ib nyuag qig zog lub teb chaws Amelikas xwb, lub sij hawm thaum ntawd ces Amelikas kuj yog nyob rau zeeg thib ib, ho Suav ces kuj yog zeeg thib ob lawm xwb. Los txog rau xyoo no no ces Suav kuj yog siv lub sij hawm tag nrho yog 61 lub xyoos coj los txhim kho lub teb chaws uas yog Suav txij ntua thaum xyoo 1949 ntawd los txog rau thaum xyoo 2010 ntawm no, ces kuj yog muaj li ntawm 61 lub xyoos. Ces thaum zoo li no lawm lauj no ces Amelikas kuj haj yam tig los ntsia teb chaws Suav zoo tshaj qub. Ntshai tsam lub teb chaws Suav yuav nce los ua ib tug coj nyob rau hauv lub qab ntuj khwb ntawm no ib yam teb chaws Amelikas thiab. Poob los txog rau thaum xyoo 2012 ntawd, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces kuj yog Obama kuj yog tus thawj nom nyob rau hauv teb chaws Amelikas. Teb chaws Amelikas thiaj li tau muab teb chaws Amelikas txoj kev lag kev luam coj los piv rau teb chaws Suav txoj kev lag kev luam. Kuj pom tau hais tias teb chaws Suav cov khoom uas yog xa mus muag nyob rau teb chaws Amelikas ces kuj yog tseem ntau tshaj teb chaws Amelikas cov khoom uas yog xa coj tuaj muag rau hauv teb chaws Suav ntawd. Li no ces lawv hu hais tias teb chaws Suav kawm ntus kam qhab nrog rau teb chaws Amelikas lawm. Ces thaum zoo li no lawm lauj no ces Amelikas ces kuj yog pib ntsia Suav, pib tsis txaus siab rau Suav. Ces teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav ces kuj yog pib tsis sib haum xeeb txij ntua thaum xyoo 2012 ntawd los txog ntua rau niaj hnub tam sim no los lawm. Poob los txog rau thaum lub 5 hlis xyoo 2014 ntawd teb chaws Amelikas kuj tau foob cov tub rog Suav muaj tag nrho yog tsib leeg. Amelikas kuj tau hais tias Suav cov tub rog ntawm no kuj tau nkag mus rau hauv lawv lub teb chaws mus siv computer hack lawv cov qhob mus, nyiag tau lawv lub tswv yim ua lag ua luam lawm thiab ho nyiag tau lwm yam qhob mus lawm. Tab sis Suav kuj hais rau Amelikas hais tias kom nej muab pov thawj los hais tias yog cov qhob mus dab tsi los yog cov tswv yim dab tsi los Amelikas yeej muab tsis tau pov thawj rau teb chaws Suav paub li thiab. Ces haj yam ua rau ob lub teb chaws ntawm no suav hnub suav hmo sib ntxub zuj zus tuaj. Tab txawm li ntawd lawm los xij peem, teb chaws Suav thiab teb chaws Amelikas tseem yog muaj txoj kev sib koom tes. Hais txog txoj kev uas yog nrhiav lub tswv yim ua kom lub ntiaj teb ntawm no txhob sov sov, nws kuj yog muaj ntawv cog lus ntau tsav ntau yam hais txog txoj kev uas yog saib xyuas lub ntiaj teb ntawm no cov huab cov cua kom lub ntiaj teb ntawm no txhob sov sov. Ces poob los txog rau thaum xyoo 2017 ntawd ces Amelikas tus thawj nom ntawm no kuj yog Donald Trump lawm. Thaum nws nce los ua Amelikas tus thawj nom lawm lauj no ces nws kuj tau mus cog lus rau Amelikas cov neeg hais tias nws yuav coj lub teb chaws Amelikas kom rov qab los zoo li qub dua. Ces thaum nws nce los ua tus loj los yog ua tus thawj nom ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm no lawm lauj no ces nws kuj tau los txhim kho teb chaws Amelikas txoj kev lag kev luam dua tshiab, kho kom mus raws li Donald Trump lub siab xav. Nws pom tau hais tias teb chaws Suav cov khoom uas yog xa tuaj muag nyob rau hauv teb chaws Amelikas tseem ntau tshaj li teb chaws Amelikas cov khoom uas xa mus muag nyob rau teb chaws Suav. Ces nws ua tsis tau li cas li lawm lauj no ces nws thiaj li txiav txim siab pab kaj tawm los muab lub teb chaws Amelikas ua tsov ua rog lag luam nrog teb chaws Suav, uas yog lawv hu hais tias trade war. Nws pib nce cov nqi sau se ntawm Suav cov khoom uas yog Suav xa teb chaws Suav tuaj muag nyob rau hauv teb chaws Amelikas. Thaum Suav pom tau li ntawd lawm lauj no ces Suav kuj yog pib nce nqi sau se rau Amelikas cov khoom uas yog xa ntawm teb chaws Amelikas mus muag nyob rau hauv teb chaws Suav ntawd ib yam nkaus. Thaum ua li no lawm lauj no ces kuj ua rau ob lub teb chaws ntawd txoj kev tsis sib haum xeeb kuj yog suav hnub suav hmo ntau zuj zus tuaj. Amelikas yuav xa tib nrig rau Suav los Suav yeej xa tib ncaws taw rau Amelikas thiab. Amelikas yuav tawm los hais phem npaum li cas rau teb chaws Suav los Suav yeej tsis quav ntsej, Suav tsuas yog tawm hais phem npaum li ntawd rau teb chaws Amelikas nkaus thiab xwb. Txoj kev uas tsis sib haum xeeb ntawm teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav ces suav hnub suav hmo, hnyav zuj zus siab zuj zus thiab kis toj kis pem rau ub rau no li lawm. Txhawm rau qhov hais tias yuav tiv thaiv tsis pub lub teb chaws Suav kom loj hlob tuaj, thiab yuav rais ua ib lub teb chaws uas yog muaj lub hwj chim loj npaum nkaus teb chaws Amelikas, zoo tsis zoo tej zaum tseem yuav loj tshaj teb chaws Amelikas rau yav tom ntej thiab. Ces Amelikas thiaj li tau sawv los ua txhua tsav txhua yam tiv thaiv lub teb chaws Suav. Nyob rau lub sij hawm uas yog tus thawj nom Joe Biden ntawm no nce los ua Amelikas tus thawj nom, ces nyob rau thaum xyoo 2021 ntawd, ces nws kuj yog qhib lub rooj sib tham hu cov teb chaws uas yog nyob rau hauv pab pawg Quad rov qab tuaj sib tham dua, kom txhua lub teb chaws nyob rau hauv pab pawg Quad ntawm no rau siab ntso rau txoj kev tiv thaiv lub teb chaws Suav, pib txij ntua txoj kev tiv thaiv txoj kev lag kev luam ntawm lub teb chaws Suav, tiv thaiv Suav cov nyiaj cov txiaj tsis pub nrhaub cag muaj nqis mus rau ntau lub teb chaws, nrog rau txoj kev mus thaiv ciam dej ciam av, kom tsis pub Suav xa Suav cov tub rog mus rau ub rau no, mus rau lub teb chaws ub lub teb chaws no. Suav tej kev lag kev luam qhov twg zoo txiav ces kuj yog muab txiav pov tseg. Yam twg uas zoo coj los tawm tsam Suav no ces yeej meem coj los tawm tsam txhua nrho li. Cov teb chaws me uas yog nyob rau ob cag ob ncig nyob rau sab Asia ntawm no no ces, yog hais tias lub teb chaws twg muaj teeb meem nrog Suav no ces, Amelikas yeej tawm los tuaj kiag lub teb chaws me ntawd tog li lawm, los ua kiag lub teb chaws me ntawd tus txha nqaj qaum li lawm, txhawm rau qhov hais tias yuav los tawm tsam teb chaws Suav. Nyob rau yav dhau los ntawd teb chaws Suav thiab teb chaws India kuj yog tsis sib haum los ntawm txoj kev uas yog sib faib ciam teb tsis sib haum, ces teb chaws Amelikas yeej mus tuaj kiag teb chaws India tog ua kiag txhav nqaj qaum rau teb chaws India lawm thiab ntag. Ho nyob rau ntawm li Taiwan thiab Suav av loj muaj teeb meem no los teb chaws Amelikas yeej mus tuaj kiag teb chaws Taiwan ntawd tog ua txhav nqaj qaum rau teb chaws Taiwan lawm thiab. Nws kuj yog npaj xa nyiaj xa riam xa phom tuaj mus pab rau Taiwan, kom Taiwan muaj dag muaj zog tawm tsam nrog Suav teb av loj. Ho yog hais tias teb chaws Suav kuj ho muaj teeb meem nrog rau teb chaws Nyij Pooj no los teb chaws Amelikas yeej yog tuaj kiag rau teb chaws Nyij Pooj pob tw lawm thiab. Ces thaum nws zoo li no lawm no ces teb chaws Amelikas thiab Suav tsis sib haum ces kuj yog los ntawm cov teeb meem ntawm no. Ces txij no rau yav tom ntej kuj tseem tsis tau paub hais tias teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav txoj kev tsis sib haum xeeb ntawm no yuav xaus mus zoo li cas, yuav hnyav zuj zus thiab yuav loj zuj zus kis toj kis pes rau yav tom ntej, yuav txog rau qhov hais tias xa tub rog tuaj mus sib tua vom, los yog hais tias rau yav tom ntej no ces ob lub teb chaws ntawm no yuav rov qab los ua phooj ywg, sib puag xwb pwg sib pab txhawb nqa lub ntiaj teb no, kom cov teb chaws me tau vam khom rau yav tom ntej vom. Yog hais txog qhov no mas yeej tseem tsis tau paub hais tias yav tom ntej yuav zoo li cas. Peb kuj ho sib cog los caum rau yav tom ntej seb ob lub teb chaws no txoj kev tsis sib haum xeeb yuav xaus mus zoo li cas. Ho nyob rau ntawm li cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej txoj kev xav txog rau ntawm teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav ntawm no txoj kev tsis sib haum xeeb ntawm no, nej xav hais tias tom ntej no yuav zoo li cas? Nej muaj txoj kev xav li cas no nej kuj ho pab comment rau hauv kuv daim qab video ntawm no, peb sawv daws thiaj li tau paub tau nyeem ua ke. Ces yog li ntawd, nyob rau hnub no ces kuv kuj tau muab txoj kev uas yog tshwm sim lub teb chaws Amelikas thiab txoj kev uas tshwm sim lub teb chaws Suav ntawm no, thiab nrog rau muab lub chiv keeb uas yog txoj kev tsis sib haum xeeb ntawm teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav ntawm no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua txoj kev paub thiab ho ua txoj kev lom zem me ntsis me ntsis nyob rau saum huab saum cua ntawm no xwb. Tab txawm hais tias muaj tej yam twg uas kuv piav tsis yog los yog tsis raug raws li lub siab xav los nej ho zam lub txim pub rau kuv, nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia hais tias qhov tseeb yog li cas thiab nws mus zoo li cas no los nej kuj ho pab comment rau hauv kuv daim qab video ntawm no, es kuv thiaj li tau mus nyeem txhawm rau hais tias coj los ua txoj kev paub rau yav tom ntej. Ces yog li ntawd kuv txoj kev piav nyob rau hnub no ces kuv kuj piav los xaus rau li no xwb, peb mam ho sib ntsib dua rau lwm zaj video. Sawv daws nyob zoo.